Nah, Pak Diman saya kan jangan bilang sehat, bercendesehat pun. Kan? Alhamdulillah. Ya alhamdulillah yang sehat alhamdulillah, yang yang sedang sakit semoga oleh Allah Subhanahu wa diberi kesembuhan secepatnya. Nih, namanya. Suaranya sama juga, sama juga Pak Sipul, saya juga demam, Tapi diperkuat juga. Uh, saya mengucapkan salam satu kali semoga bapak ibu-ibu yang dapur juga oleh Allah Subhanahu Wa diberikan keluasan rezeki dimudahkan urusan panjangkan umurnya dan semoga diberkahkan dunia akhirat dan semoga oleh Allah Subhanahu Wa bapak ibu-ibu yang dapur juga Allah Subhanahu Wa Taala satu surga bersama sahabatnya di Muhammad Sallallahu Alaihi dan semoga yang sakit juga segera disembuhkan dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala jasman dan rohaninya Allah sembuhkan dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkumpul kita ini diridhoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkumpul lagi daerah nanti bersama-sama Assalamualaikum warahmatullahi wa taala warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bila alamin. yang saya hormati Bapak Rusiman beserta keluarga besar semoga Allah Subhanahu wa taala Allah barokahkan dunia akhirat dan semoga rumahnya juga bercahaya sampai langit dan semoga Allah lindungi dari segala mara bahaya dan Allah Subhanahu dan Allah memberikan kepada beliau dan keluarganya Sifat jasmani dan rohani semuanya yang dan yang saya hormati juga ada ustaz-ustaz di sini banyak sekali ada ustaz Puliman, ada ustaz Hafid, ada ustaz Munir, ada ustaz Ridwan dan ustaz, ustaz semuanya dan bapak-bapak sesuatu-suatu abang-abang semoga Allah Subhanahu Wa Taala apapun yang kita hajatkan Allah kabulkan doa kita Allah kabulkan hajat kita amin ya robbal alamin. Alhamdulillah berkat Allah kita diberikan kenikmatan bisa berkumpul saat ini karena kenapa di luar sana masih banyak belum bisa berkumpul seperti saat ini dan kenapa kita berkumpul selalu berkumpul alaikum jazakumullahu khairan ya rahmatun di situlah kita mendapatkan rahmat amal apa yang kita banggakan amal apa yang kita unggulkan kepada Allah tidak ada pasti semuanya akan celaka nanti kita akan bahas karena uh, kita masih ada uh, dua kali lagi insya Allah uh, di rumah Pak Nurkia dan di situ baru di ya. Uh, kita bahas untuk di Pak Nurkia nanti kita bahas tentang uh, dari awal Ramadan sampai 15 Ramadan dan nanti di di pondok juga dari 15 Ramadan dan sampai akhir Ramadan dan kita sekarang kita apa membahas tentang amal-amal yang mana uh, amal kita sebagaimana yang kita harapkan adanya di dunia Allah Subhanahu wa taala dan mengeluarkannya surah bersatu mudah-mudahan tetap terjurahkan kepada pikiran kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau lah, karena berkat beliau lah ada bangsa bangsa punya apa bangsa punya apa punya batako kan terus apa namanya ada yang bisnis bisnis, bisnis ini semuanya Allah subhanahu wa taala berkatkan dan alhamdulillah wabala uh, <tuk> ada surat itu sedang patut orang di mana nak tidak ada sedang kalau taman orang berilmu itu kepada orang yang uh, orang yang ahli ibadah seperti kau taman uh, kau terus Allah ada ada berkebawahnya kata jadi kalau Allah taala di Ibrahim ada surat itu sedang mana ahli ibu ahli mana saya senang uh, ini kepada Ibrahim Allah ini Allah Allah taala kepada Nabi Ibrahim saya ini ahli tapi ibu ahli saya orang ahli tapi menyukai kepada orang ahli uh, kita sama manusia harus saling apa harus saling menyenangkan karena kenapa menyenangkan hati orang mukmin no aja itu lebih baik daripada 60 tahun beribadah mungkin sudah berulang-ulang kita uh, bicarakan seperti itu terus wakala di sana imam wakala Hasan Muhammad Taala Alimah Hasan mengatakan Muhammad Taala ramadhan dan awalnya itu zanu yaman kiamati bidah di syahadah wa fayatara jamada fayatara jamada ulama ada jadi syahadah maka eh, kemungkinan tinta-tinta eh, atau karya-karyanya ulama itu apa namanya ditimpa nanti di hari kiamat dengan apa dengan darahnya orang yang mati jadi kita sebagai orang yang berilmu yang sudah belajar ya mengerti mengerti ini mengerti itu dan kita eh, saling cerita tentang kebaikan itu maka di situ insya Allah kita ini insya Allah meninggalnya dalam keadaan mati insya Allah itu dan begitu juga wa qad alaihi salatu wasalam kun aliman aw ta'liman aw sami'a la takun ra'iyan nah jadilah orang yang berilmu orang yang alim orang yang beralim itu orang yang beril, berilmu berilmu aw ta'liman atau orang yang bela, belajar kita saat ini sedang bela, belajar nah, saya juga sedang belajar aw sami'an atau mendengar nah atau hanya orang jadi pendengar nah, seperti itu bela Lalu takut rokihan dan janganlah menjadi orang yang keempat ini sudah anda sudah tidak belajar, tidak mengamalkan ilmunya, juga tidak mau mendengarkan, nah, itu akan cerah cerahkan nah, di situ. Ya, Oke, Rasulullah saw. Wakil ya Rasulullah, ayat amal abdal, amal apa sih yang lebih utama? Kala al alim al ilmu <mówi> bilah, ilmu dengan Allah. Nah, itu kalau kalau Allah nah, seperti itu. Lihatnya kali amal yang mal ilmi, karena sedikitnya amal akan bermanfaat bersama il ilmu. Kita sudah belajar, uh, sudah belajar dan mengetahui diamalkan itu adalah paling utamanya. Wah ini amal dan sebanyak dan jika banyaknya amal tetapi tidak bermanfaat bersama apa ketidaktahuan. Jadi kalau misalnya kita banyak amal kita, kita, kita tidak tahu faedahnya apa, faedahnya apa, apa, maka tidak ada apa apa-apanya. Nah di sini fa'alim min hada ilmu jadi di sini maksudnya sebunyi ilmu itu adalah yang paling mulianya permata dari dari ibadah. Nah kita beribadah juga perlu nah, perlu tahu ya, ini salat, nah ini uh, sunah-sunahnya salat bagaimana nah, seperti itu. Tapi itu untuk sunah-sunah itu hanya untuk menambah menambah pahalanya. Seperti kita bersiwak nah, seperti bersiwak seperti itu. dan lain-lainnya. Dan al ulama halqa ansi uh, wa alim wa qala an nadru wa qala an nadru ila wajhi alim ibadah dan begitu juga memandang kepada wajahnya orang alim uh, itu adalah ibadah. Uh, makanya juga dijelaskan bahwa kita uh, apa namanya uh, melihat senang satu kali saja kepada kepada orang anjing itu sudah merupakan Allah menciptakan satu malaikat untuknya e, dan memintakan ampun maksudnya Allah menciptakan malaikat untuk memintakan ampun kepadanya sampai hari kiamat. Jadi beruntung kita sudah berkumpul dengan orang-orang alim, orang, orang berilmu. Alhamdulillah di sini banyak ustadz-ustadz kita yang telah memimpin, yang memimpin apa? Yang memimpin musola, ada yang memimpin masjid, ada yang memimpin uh, lembaga gitu. Tetapi apa yang kita banggakan? yang Pak Umar dua belas tahun ilmu Tidak ada manfaatnya bapak. Pak Ali, lain Pak dua lagi dan dia mana tidak ada manfaat harta dan anak tidak ada manfaatnya. Kau cari hati yang selamat. Apa yang kita banggakan di dunia ini? Apa yang kita banggakan? Anakkah, hartakah? Yang anak solehkah? Mereka akan akan sibuk dengan kurang sekecilnya kecuali hati kita yang selamat. Begitu juga al-ulama al, -ulama, al -ulama, Ulama juga akan celaka Karena kenapa al ulama ketika dihisap ketika dihisap oleh Allah, apakah kamu siapa kamu? kamu? Saya adalah ulama. Oh tidak, kamu bukan ulama. Karena, karena ulama, karena kamu mengam, tidak mengamalkan ilmunya. Akhirnya masuk neraka. Begitu juga al alhotib al mimbar. Al Begitu juga orang yang ceramah yang ceramah-ceramah di mimbar. Begitu juga siapa kamu? Saya adalah hotib. tidak kamu khotib tetapi kamu ingin ingin dipandang orang kamu itu bisa khotib salah lagi masuk neraka lagi pak akhirnya ditanyain lagi ashohaw orang yang siapa kamu aku saya adalah orang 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 sahih orang yang dermawan tidak kamu bukan orang sahih kamu bukan orang dermawan tetapi kamu adalah orang yang mana kamu ingin memberikan sesuatu tetapi ingin dilihat orang salah lagi masukkan ke neraka lagi begitu seperti itu dan lain sebagainya seperti itu. Tuh. Jadi apa yang kita kita ungulkan dalam diri kita, semua adalah harakat kecuali hati yang selamat. Apakah kita selama ini bisa menjaga lisan kita, hati kita? Tidak ada manfaatnya. Semua akan dituntut. Nah kita akan lari Apa yang kita banggakan Teman kah, sahabat kah akan lari kepada, apa, dari kita ibukah orang tua akan lari dari kita semua pasti sibuk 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 dengan amal kita Kita sibuk dengan amal kita Tidak akan kita kita banggakan ketika di dunia Tidak ada Alhamdulillah Pak kita selama ini selalu belajar dan belajar Untuk mendapatkan ilmu seperti itu Begitu juga Walaupun seorang itu Mohon maaf Sekalipun saya sendiri mempuny mempunyai Mempunyai pondok Atau saya itu orang Tukang, uh, tukang hotik Tetapi bisa celaka Karena kenapa? Lisan saya sendiri bisa tidak Bisa tidak menjaga Sekalipun itu mohon maaf Orang yang tukang imam masjid im Imam musola, sekalipun Tetapi tidak bisa menjaga hati Dan lisan kita Mohon maaf Halka celaka Jadi percuma kita beribadah Yang selalu menjadi selalu malam kita nangis kepada Allah meminta kepada ampun Tetapi setiap harinya selalu mengomongin orang. Oh Ustaz ini lagi ini lagi itu selalu kepo urusan orang. Amal ah, kita terkikis. Tak ada ilmunya. Walaupun sekalipun itu kita pun masalah misalnya punya pondok sekalipun almalu halka. Maka kembali kepada diri kita masing-masing. Karena kenapa kak? Pak, kulo tak ikut ulama. namanya jiwa pasti akan merasakan mati kita tidak tahu pak kita tidak tahu kapan umur kita akan akan dipanggil tetangga kita ada di gang mulia seperti itu juga mempunyai penyakit subhanallah tiba-tiba meninggal karena penyakit ya semoga yang kita harapkan ini adalah kita jangan bosan untuk menjadi orang orang baik teruslah belajar pak saya juga belajar kita juga belajar bersama Agar kenapa? Karena sebentar lagi adalah bulan ramadhan, Yang mana sekarang adalah bulan Syaban Yang mana kita memperbanyak sholawat, Udah, biarkan Oh, misalnya aku suka ngomong udah, dah, usah ngomong urusan tadi Nanti kita masuk surga kepada diri kita masing-masing, Pak Tak mungkin kita Oh, anu kita membantu ini, membantu itu Tidak akan kita masuk surganya dia, Pak enggak Tetapi amal kita, Pak Yang saya, yang saya Selama ini saya selalu doakan Bapak-Bapak Selalu tawasulkan fatihah Agar Bapak-Bapak menjadi orang baik, anda kata belum tentu pak, belum tentu amal kita diterima. karena kenapa? contohnya solat sudah sudah genahkah solat yang yang kita kepada Allah? Sudah, kita kerja sudahkah kita mengaji Al-Quran? seperti itu pak, susah rasanya pak menjadi orang baik. tapi kita jangan bosan untuk menjadi orang yang baik, saya selalu doakan Bapak juga kita saling saling doakan, saling doa agar kita selamat dunia, dunia Mungkin hanya ini Pak yang dapat saya sampaikan. Semoga kita tegur, tergol... Men... jangan mengharap sudah lah Pak. Kita tidak bisa. Kalau kita bahas tadi itu kayaknya kita tidak ada apa-apanya Pak. Karena kenapa? Masih dari awal sampai dari awal rambut sampai ujung kaki ini banyak sekali. Malah yang paling yang paling sakit ini adalah hati kita. Cara kita ke sesama Muslim, jangan sampai ada rasa benci, Pak, jauhi seperti itu karena surga itu akan menolak kepada orang yang tidak menyukai orang. Seperti itu, ya Pak. Ya, ini hanya ilmu saja, Pak. Kita saling belajar, kita harus evaluasi, dan evaluasi. Mungkin semua hanya ini yang saya, dapat saya sampaikan. Semoga kita menjadi orang yang baik dan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita Fatihah satu kali, semoga berupa Fatihah kita kumpul saat ini, mendapatkan bukan rahmat, bukan rahmat. <tuh> tetapi ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Andai kata kita misalnya banyak dosa tapi dilemparkan ke neraka, tapi kalau Allah ridho insyaallah semuanya akan masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca surat Al-Fatihah. Ya, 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 ya.